Nijang Karbi Anglong arlo Charchim Prisek along National Mon Day Observation Committee pen patirpi ponsi ingdeng 18 arni ki-ik arni katalon pon. Nijang Karbi Anglong arlo Charchim Prisek along National Mon Day Observation Committee pen patirpi ponsi ingdeng 18 arni ki-ik arni katalon pon. Phere achiklo niphai 17 arni Charchim Prisek along National Mon Day Observation Committee atum chepatirpi ponsi ingdeng 18 Karbi Anglong arat arni ki-ik arni katalon pon. Kedamtang ningkan 2005 aningkan phere achiklo niphai 17 arni Karbi lapen Dimasa akhei angbong ron kedo ajoine Charchim Prisek along adai avepin pen bang 41 Karbi atum apran dam nanglo. Ke ningduk lasi bangso arni ke Karbi Anglong atok arno ta arni ki-ik hok ponlo lapen mei along CEM Dr. Tuliram Ronghang pen kaningje pon bangso arni ki-ik kepho nang mate adai avepin pen apran ke-en atum aphan prapjin pen CBI inquiry pedo ponpo pusi ningje pon. CEM Dr. Tuliram Ronghang pen kaningje pon ke non keklem ponbom ketangte asai amo anta muning aningkan an ke petang pon lapo pusi ningje pon. Laso ahut ni kepho nangkok ajoksi phere niphai 17 arni ke arni ki-ik pusi Karbi Anglong arat atum hok ponlo lapen laso arni apran kedam nang atum aphan pining lethot ta chikimo pon. Halabangso apor ahut Jirikindeng pen Diphu kacheleng Council abus lapen Jirikindeng pen Hamren kacheleng abus humni along adai avepin osomar, sarpimar, risomar, okorjang atum kadokave bang 41 atum apran kedam nang ke National Mon Day Observation Committee amaiphu Babu Timung pen chepahemphu pon. Mei along kachetongdun KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, Karbi Recho Longsing Ronghang, MP Horen Sing Bey, 20 number Baithalangso MLA Rupsing Teron, Diphu MLA Bidya Sing Engleng, Howraghat MLA Dorsing Ronghang, KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang achor Kache Teronpi, lapen EMs, MAC pen chenglok hamphang asong kedo-an lapen rat chari asong kedo-an atum chetongdun. Political party pen nangchetongdun BJP East Karbi Anglong amaiphu Roland J Akhai, West Karbi Anglong amaiphu Prodip Ronghang Akhai pen danglok ASDC, CPIML, Congress lapen ke APHLC ba kaprek kaprek political party pen nangchetongdun political party kedo-an lapen neli kachinghon nai Charchim Prisek ahavar arong asar pen chenglok, mepo phurun, mepei phurun, sarpi sarpo, riso ejang, kebi kethe, jirpo jirpi lapen press media atum. Aphrangsi bang 41 adai kavepin pen arnam keplang abang aphekdung aphan kachikimo chetong rapet kadokave ta neli Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen nanglitum aphan suri suri kurang thupa jeriklo. Charchim Prisek alangtum apor thihek pen sedam ikjoilo lasi. Dan nangtum ta chini iklo. Pining pen ningkan pining kan plengtang-etlo. CEM akhai atum, 2005 East Karbi Anglong atum abang kenangsot 17 October dokok apotsi shortly a time pen 45 apor an pensi alangtum dam iklo. Lasi komat organization atum, Charchim arat, amen lapen longri longpar amen, kachikimo aphuthak kepangjar inghan do pur kan de. Abang aphan, aphan, awas ai aphan. Adai avepin pen alangtum lapen asongthom apran endet. Lapen pagoda pen kethan pon thisiri thekong kipi kipajir along. Lapen mo nanglitum apor iklo haladak. Abangphu aphan. Lasi hala neli CEM ke nanglitum thisiri thekong kipi kipajir along. Dodet pen aphi neli CEM komat mati kipi kevan ma nanglitum puthot kapajir gari pancha apor pilo. DGP aphan ta toklo. Vigilance aphan ta neli pilo, lapen SP aphan ta neli pilo, Karbi Anglong Autonomous Council pen CBI inquiry nangji, lapen ke hala adai kavepin atum aphan kapithi abangphu aphan, je akereng kereng aphansi alangtum aphan phasi pinangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council pen kemanlo. Lasi non ta ningjeji neli jongsi dolang pulote halatum aphan ke ye halaso adai kavepin atum aphan apran ke-en vek abangphu jongsi dolang pulote phasi pivek nangji. Neli kachini ateng te, inut banghini SP atum nangkethan ateng te, dak alangtum ta thi-etlo pusi. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen tame dak Prisek Charchim along laso kephovek abangphu bangphi atum aphan akarjong sining angsong along non kedolong ret pen, lasi alangtum aphan ansose kedo kethak meji aphan kaiketa ma alangtum kachikimo do. Lasi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen ta kanvang pen chetong do, lapen nelitum ta chikimo alangtum akarjong Hemphu Mukrang Rasinja kaiketa me alangtum aphan padodun nang. Lapen anparta me neli dak kachechak asai angdeng an ladak bang phlikep ra isi atum aphan adai kavepin atum aphan kethinang aton arap atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen lakh 5 akejoi piji pulo lapen pi-etlo. Lapen anparta me alangtum aphan ting ta piji pulo, la ting ta neli pi-etlo, kachi-uma pi pen chenglo kaprek kaprek asai. Lapen dak pinpur along nangpi ateng pen ladak solar street light pen chenglok, fishery pen chenglok, open hall pen chenglok, open stage pen chenglok, boundary wall pen chenglok, public toilet pen chenglok, lahai asai angdeng tama non ako ke pi-etsi neli chini. Lapen ke moning abang ke dak kachikimo ningkan 24 plengthok, laso chikimo ahut ke Jirikindeng pen Kheroni kachelat atovar, bridge pen chenglok, ladak laso atovar tame mesen pen itum kateroi longji aphansi neli bai dak laso pen pachini lo. Lasi Koka Panimur tame ansose tourist spot kapemanji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen sai angdeng dengponbomlo. Nangtum ta chinilo tovar pine ke klem papranglo. Lapen haladak ke moning ke dak kaprek kaprek mane homestay monit atum jongsi vangji pulote lahai tame ason avarsai kepiponji aphan ta, keklemponji aphan, boating pen chenglok homestay lahai kepiponji aphan ta kepipon. Lasi neli Karbi Anglong arat atum aphan kachiningri abang ke lapulo, party dhorom khei chipupepin pen itum ne kaiketa me monsam dolo pulote itum chethan chimumlo pulote hajar asai angdeng ke ilitum thunche. Ilitum chinilo 1986 a-movement ahut ta ilitum phurkimo jongsi langdam pulote Hemprek kehang ajoine pen ilitum Karbi anjan amosi kachechok kachetheng hem rit kachiti pen chenglok. Adai kavepin ilitum Karbi lo kacharli asong, Tiripi Central Committee klemrappet Kon Rongpi pen Hiren Rongpi aphan ason akereng kereng amat Karbi anjan si apran endet thengbom. Ilitum klemrappet. Lason asai angdeng abang ke klemkledet nang punon abang ke. Itum kechok kechokche an asai angdeng tame ilitum chethan chimum pen ansose kemesen pen akaprek kaprek asai angdeng jongsi klem pulote ilitum jara asai angdeng kachunre. Non nangtum media through pen ili kachesorsa kachiputhot laso a-culture abang itum pavir nangpo. Ilitum Hemprek ta longji, ta Hemprek kehang amen pen amuka Teron ke nangne, amuka Klungjang ke nangne, Lijang ke nangne, Tungjang ke nangne, Hanjang ke nangne, Lijang atum ta si hangji ko abang. Itum je Karbi kur ko itum hangrappetlo pulote itum longvekji. Neli kaita pulo. 1986 a-movement ason repeat nangne. Itum klemrappet. Kan, Kon Rongpi pen Hiren Rongpi, Surya Jan aso. Akereng kereng amatsi ingnang choksi lake, mane okchun pran asong ta kalilo. Khei jan Karbi jan jan si chupitsi. Lason a-culture abang ke pivir nangpo. Lason ajutang abang ke pivir nangpo. Itum ajutang abang ke kechokche an ta kachopekeng ajutang. Lapen ke ilitum kethan kachimum pen kosonsi kechokji ma lason asai angdeng ajutang abang le itum klem nang. Nangtum media hoi pen kachiningri. Itum jongsi kekomo, kejumo, a-Karbi jongsi, Karbi anjan amosi ilitum jongsi kurphong mong ta ilitum ako akaprek kaprek chipubom pulote ilitum ke ako kejumji angthek si dambom. Sir.